Hello, ka channel hin ve ho jouse nabonchauvin ka channel a kahin lemkit uvin. Tuni nikho a hi lungchang natna neina hi akihet theina point get ihin sei dingu ahin. Hijeh chun hiche point get ho hi achaichan ana ngai dingin jong kahin temuvin ahi. Akhatna a chu hile, opna na jing, hiche opnat pa chu ana maimai hilou, anat teng ahile thuhlal changa khu na ji, hichu mi khat in na op khu ha meh a, ameh a, anat tabanga khu, anat chu nangma in natahsa a experience nanei ding ahi. Anina a chu hile, haihu lhasam, ahilou a le haihahsa kiti ho hi anei nom jiuvin ahi. Imut pat hihen lang, ahilou le natoh pat hijongle, haihahsatna ho nanei jing ahile, hiche hi lungchang natna nanei ahi ti hetthei khat ahi. Ajeh chu nalungchang hin, huithing oxygen ho hi natahsa a hoitah a supply theilou tengle, haihu lhasam ho jong hi aum jin ahi. Athumna a chu hile, lungvei nei jing, chutengle luchang hi thoh khamkham a na jing jing, hitobang ho hi nanei ahile, lungchang natna nanei ahi. Ajeh chu, nalungchang hin thisan pump hahsa sah jeh a chu, hichea kona chu natahsa hin lungvei ti ho jong hi anei ji ahi. Alina a chu hile, kengpom jing, hitobang ho hi nanei ji em? Hitobang ho hi nanei ji ahile, nalungchang a kona chu thisan hoitah a achedoh theilou teng ahile, nakeng lah a chu atuilhi ho chu kikholkhom jeh a hichea kona chu kengpom kiti ho jong hi um nom ji ahi. Angana a chu hile, thachol chol jing, na ima tong hijongle, thachol chol jing hitobang hi nanei ji ahile hichun, nalungchang hin boina anei e ti hetthei ahi. Ajeh chu, ilungchang hin thisan ho ahin pump teng ahile hin, nasatah a ama hin nahatah a toh a, ilungchang ho hoitah a function ahi theilou teng ahile chun, hiche thacholna pa jong hi akinei nom jin ahi. Agupna a chu hile, khut le keng ho hin khu ahet lou. Itoh kha hijongle, ikhut in atham kha dam ho jong hi imacha helou, hiche chu sappao a chun numbness akiti in ahi. Hitobang ho hi ipi jeh a um ji ham tile, ithajung ho hi ahung neo jeh a chu, itahsa a hi thisan ho hoitah a ilungchang hin supply abol theilou teng ahile, ikhut le ikeng ho hin khu ahet ji lou a, hiche hi alhangpi a hung um ji, aban le hung dam ji, hinlah pungkal sottah hilou le ni sottah hiche hi nanei jing a, hichung chona chu nakhut le nakeng in khu ahet louna kah chu ahung dup ma, chutengle hiche beh kah chu ahung votna ahile chun, hiche chun lungchang natna kanei e ti nahet angai in ahi. Hijeh a chu doctor kom hoitah a nache a, amaho nakivetsah angai in ahi. Asagina a chu hile, ineh ichah ho i-oi sunga amin ding banga min lou. Hiche alhangpi a akum tam lam hon anei nom uvin ahi. Chutengle heartburn kiti, idip sung langa nacheh chu vetsahna inoi tatuh langa, hiche agu lah a kona hi nacheh chu ti hi kinei nom ji vat a. Hiche jong khu lungchang nat ahi ti hettheina ahin. Hichung chona chu ihetthei khat u chu hile, heartburn kiti pa hi achung langa hin anat hi kinei nom in, hinlah hiche lungchang nat pa hi ipi ti kihetthei ham tile, ama hi i-op ma hi, i chest a hi na ji a, chutengle bu jong kido lou, hichung chona jong chu lohsu kiti ho jong hi aum in, chutengle sunga bu min lou pa jong hi akinei nom jin ahi. Agetna a chu hile ulsa tamtah tah long jing, numei ho jana a imut phat le ulsa long pa khu angaina ahin, hinlah hichung changa hi hile ulsa jana imut phat le hin tamtah ana longdoh jeh a, bedsheet ho jong ana kotdoh jing. Hiche ipi jeh a um ham tile, ithigui ho hi thao in ahin tom ji phat le hin, thisan hi hoitah a chedoh theilou. Hitengle chun ilungchang hin hoitah thisan ho hi apump doh theilou tengle hin, ilungchang hin lal ji a hichea kona chu hiche natna hi kinei ji ahi. Chule hiche point ko ho hi navetna, lungchang natna kanei ham kanei lou ham ti nalunggim a, nahet nom ahile, ECG, electrocardiogram hi test nakibol angai in ahi. Hiche hi test nakibol teng ahile, minute 5 a kipat a minute 10 sunga hi lungchang natna nanei ham nanei lou ham ti chu ama hin nalungphutna kona hoitah a ahin hetdoh thei ahi. Ahile video chaichan gei nahin vet jeh uvin nachung cheh uva kipa thu kahin sei in, akit video phat le lungchang natna nei hon aneh lou diu neh le chah ho ihin sei dingu ahin, akit video a kimuto cheh dingin kahin temuvin ahi. Naumna cheh uva ana damsel tauvin.